tere terapeudi tulemast, jutud. armsad vaatajad, tere tulemast meie kolmandasse saatesse. Meiega on nüüd ühinenud ka Liis kaugelt Maltalt ja tere siis tere! ja mõtlesime, et jätkame siis tänase kolmanda saate vestlust edasi regressiooniteraapia teemadel, et mis ta selline ikkagi on, mis on tema olemus, kuidas selleks võib-olla ette valmistada või mis selle teraapia käigus toimub üldse või kuidas meie seda näeme. Kes soovib otsa lahti teha? Võib-olla Liis, mis on sinu esimesed mõtted, kui sa mõtled regressiooniteraapiast? mm. Mm-hmm. Mis need küsimused nüüd olidki, et kuidas ette valmistada? Võib-olla alustame sellest. Ma arvan, et esimese asjana, kui inimene mõtleb ja kuuleb regressiooniteraapiast, siis loomulikult ta võiks natukene lugeda ja uurida internetist või koguni mõne raamatu otsida ja läbi lugeda. Aga see ei tähenda seda, et ei võiks ka täiesti külmalt peale tulla. Eks see ole terapeudi asi, klienti juhendada ja rääkida talle, mis teda ootama hakkab. Või kuidas teie arvate? Lagle, mis oleks sinu soovitused? Võib põhjalikult ette valmistada, aga võib ka täiesti üldse mitte ette valmistada. Tead, ma praegu hakkasin mõtlema, et kas mul on olnud sellist olukorda, kus ma olen mõelnud, et oleks hea, kui klient teaks, kuhu ta tuleb. Et mul ei ole sellist situatsiooni kunagi olnud. Järelikult ikkagi inimesed on püüdnud 1, 2, 3 mingit sõna endale leida, kuidas ta selle pildi kokku paneb, aga siis selle esimese vestluse käigus on kuidagi asjad paika loksunud. Aga sellist asja, et on sattunud valesse kohta, mul ei ole sellist hetke olnudki. Mina ei ole kogenud seda. Ja, mul on ka selline kogemus, et tegelikult saab ju just selle esimese kohtumise, esimese vestluse käigus selgeks rääkida ja terapeudil ju tekib see tunne, et kas ma saaksin seda inimest aidata. Ja siis saab rääkida lahti, kuidas aidata, milline võiks kasu olla, mis tulemuse võib saada ja mis toimuma hakkab regressiooniteraapia seansi käigus. Jah, et kui ma seda praegu, kui Liis hakkas rääkima, kui ma hakkasin mõtlema, et mis on asi, mis on kordunud, võib-olla milline küsimus kliendi poolt, et ta ei muretse oma eesmärgi pärast, ta ei muretse oma selle probleemi pärast, selles suhtes, kui ta tuleb teraapiasse. Aga siis sa saad aru, et tal kuskil kuklas on küsimus, aga kui ma ei näe neid pilte, et ta on lugenud internetist, et on rännak, sisemaailm, aga kui ma ei näe neid pilte, et vot see on küll asi, mida küsitakse hästi vargsi. Et kuule, aga mis siis saab? Ja vot see on küll huvitav teema, aga seda väga palju on tõstatatud. Aga kuidas sa sellele tavaliselt vastad? Mis sa räägid? Kui inimene sellise küsimuse esitab, et aga mis siis, kui see minule ei sobi, see teraapia, või kui mina ei saa hakkama, kui minul ei tule välja? Aga tead, ma arvan, et siin tuleb see sama point, et mis tunde see sinus tekitab, kui sulle klient niimoodi ütleb. Kui minule klient niimoodi ütleb, siis mul ei ole mitte mingit kõhklust ega hirmu ka, et ta midagi ei näe. Ma isegi ei oska niimoodi mõelda. Ja ma ei ole ka mitte kunagi seda kogenud, et mitte kunagi mitte midagi ei nähta või ei toimetata. Et ma olengi öelnud, et see nägemine ei ole mitte võib-olla selles mõttes nägemine, see on tajumine,
ja igalühel on oma lugu ja see lugu on just täpselt nii, nagu ta täna on. Ja kui ma seda olen öelnud ja ma olen seda ka öelnud, et minul oli kõige esimene klient oli meesterahvas, kes oli väga kaks jalga maa peal, väga pragmaatiline, ei mina küll mitte mingisugust rännakut ei tee ja tegi küll ja tal olid väga ägedad rännakud ja ta läks väga hästi rännakule. ja võib-olla ma sain sealt sellise tunde, et ma isegi ei mõtle ka selliselt, et kui keegi hakkab oma kõhklustega mulle midagi ma olen vist nii enesekindel, et näeb küll. Sind kuulates mul tekkis vaata mõte ka, et ega me rännakutel ei tegele ju ainult nendele visuaalsete piltidega, mida inimene hakkab oma sisemaailmast nagu nägema, on ju, vaid üsna palju meie teraapiast on ka kehatöö, on ju, et mida sa oma kehas tunned, kus on raskus, kus on valu ja nagu selle valuga tegemine ja selle nagu ümbertöötamine, et see et kas pilt silme ees jookseb või mitte, et see on ainult üks viis, kuidas seda teraapiat kogeda või et üsna palju tööd käib ka puhtalt tegelikult ikka keha tasandil. Aliis, mis kogemus sul on? Sellesama küsimuse kohta, millest me nüüd alustasime, jah? Jaa. Mul on üsna samasugune kogemus ja tõesti inimesed küsivad seda palju, kes esimene kord tulevad. Ja ma alati ütlen samamoodi, et seda ei maksa tõesti karta. Et kui ma ise esimest korda teraapiasse läksin, siis mul oli ju samasugune hirm, et äkki ma ei näegi midagi. Ja et see hirm on hästi inimlik ja loomulik, sest et me ei ole kunagi varem midagi sellist kogenud. Regressiooniteraapia on väga eriline kogemus ja seda ei saa millegagi võrrelda, seda ei suuda ära kirjeldada, seda peab tõesti ise kogema. Ja kogenud terapeudi käe all ei ole see keeruline, et neil on omad nii-öelda ameti väikesed nipid, kuidas me saame inimesi aidata, et nad lõdvestuksid, et nad lubaksid endal minna oma sisemaailma ilma hirmuta, ilma kartuseta. Sest nii nagu meie kunagine õpetaja Katariina ütles, et seal ei ole midagi hullemat kui see, mida me oma elus juba oleme kogenud. Ma arvan, et päris targad sõnad. Aga kusjuures ühte asja, kui sa hakkasid rääkima oma esimesest rännakust, et mulle meenus ka, et ta oligi see kohtumine seal esimesel rännakul, see on mul siiamaani meeles ja ta jättis mulle väga-väga sügava mulje, aga tehnilise poole pealt nüüd ma olen sellest oma esimesest rännakust õppinud, kuidas ma nüüd alati oma klientidele ütlen, et teate, loogikat ei ole, visake igasugune kontroll ja esimesed aistingud, esimesed sähvatused, loogikat mitte mingisugust ei ole. Ja ma nii oleks igatsenud, et mulle oleks seda öeldud, sest ma mäletan, kuidas ma mitu korda mõtlesin, mida kuradi jama ma suust välja ajan, mis loogika see siin on. Ja mul on see nii hästi meelde jäänud, aga terapeut muidugi julgustas kogu aeg kõike rääkima, aga nüüd ma oma klientidele olen seda öelnud, sest vaat me eelmises selles saates rääkisime ka, et aja mõistet ei ole. Ja kui ei ole aja mõistet, kuidas saab mingit loogikat ajalises mõttes, et mis asja ma jahun või mis siit tuleb, et see lugu nii nagu tuleb, et see on küll, kui sa praegu rääkisid esimesest kogemusest. Et seda ma olen õppinud ja seda ma kasutan praegu. Alati, kui on esimesele rännakule minek, siis ma teen päris pika sissejuhatuse
ja ma räägin alati seda, et rännakul ei saa midagi minna valesti. Et ei ole õiget ega valet, ei saa minna halvasti ega hästi, et unusta ära igasugune hinnangulisus ja võta vastu see kogemus, mis tuleb ilma mõtlemata ega tavalist sükest analüüsi rakendamata, et kas mul läheb hästi või halvasti. Rännak läheb alati hästi, ükskõik mis juhtub, alati on hästi. Et selles mõttes võib-olla see oli valesti öeldud, et ei saa minna hästi, et alati läheb hästi. Et see on natuke teistmoodi, kui me oma elus oleme harjunud. Kogu aeg kõik on hästi. Me ei usu seda, et kõik on hästi. See ei tähenda, et see on hea, aga rännak ei saa minna valesti. Selles mõttes hästi. Jah, aga Eveliine, milline on sinu kogemus või mida sina täiendaksid selle rännaku koha pealt? Just nagu esimese rännaku või Meil esimese... kuidagi läks niimoodi, et hakkasime esimest meenutama. No tegelikult, kui tuleb uus klient, siis tema kogeb ka ju seda esimest korda ju. Ma mõtlen, mul tulevad meelde need kliendi olukorrad, kus ongi nii-öelda peale seda esimest vestlust ja nagu kliendi olukorraga tutvumist ja mis tal parasjagu nagu seal pinnal on, et siis ikka tekib see, et kas nüüd rännakule, et kas klient on valmis ja siis ikka need esimesed pabinad ja see, et sa astud nagu, kes kogeb sellist asja esimest korda, ta astub nagu tundmatusse, on ju, et see korraks nende hirmude või selle mahavõtmine ja see on nii-öelda nagu koos astumine, järgmine samm usaldusse, on ju, et võib-olla seesama usalduse küsimus võib-olla on see oluline nagu võtmekoht, et sammuke endale lähemale ja koos inimesega, keda ma alles õpin usaldama. Aga mul korraks tuli see huvitav nagu tagasiside. Ma siin alles hiljuti lugesin üle klientide tagasisidet ja üks, mis mulle meenus, oli see, et kuidas inimesed tagantjärgi üllatuvad, et kuidas ma suutsin täiesti võõrast inimest nii kergesti ja nii kiiresti usaldada. Et ma arvan, et see on ka midagi, mis käib kuidagi selle meetodi võlu juurde või kuidagi, mis kuidagi käib selle protsessiga kaasas, et see kuidagi see avamine kuidagi tuleb võib-olla kiiremini kui mõne muu teraapia puhul. Kas te seda olete ka tähele? Ja tead, kui hea sa viisidki just minu meelest väga tähtsa selle punktini, mis rännakul on see muutunud teadvuse seisund. Ja kui sa tõid praegu välja, et kui mõni üllatub, et kuidas ja ma arvan, et see muutunud teadvuse seisund ongi see, mis vajaks võib-olla natukene selgitamist, sest see on ka, mis tekitab klientidel küsimust, et kas see on nagu hüpnoteraapia, kas see on nagu hüpnoos, et mis minuga juhtub, kas ma jään magama, et mis selle muutunud teadvuse seisundis siis toimub, Ja on ka ju hirmud see, et äkki, ma ei tea, terapeut hakkab mind juhtima ja mul kaob see nagu enda juhi, et mind võetakse üle, vaata see hirm ka on ju, et kuidas sellele? Ma kaotan kontrolli. Paljudel on hirm kaotada kontroll. Ja miks me kasutame muutunud teadvuse seisundit on just, et seda kontrolli vähendada. Ja, sest et meil tavaliselt ju vestlusteraapiates ja me oleme kogu aeg ju kontrollitud, hoiame oma emotsioonid vaos, me räägime oma elust mõistuslikult analüüsides, mõistuslikult, ratsionaalse mõistuse tasandil. Aga see ei ole ju see koht, kus meie probleemid on, sest kui me suudaks mõistusega oma elu probleemid ja mured ära lahendada, siis meil ei olekski ju neid. Siis ei oleks teraapiat vaja, kui kõik suudaks mõistusega ära lahendada. Regressiooniteraapiat siis vaja ei oleks. Ja see ongi see, mis pärast seda muutunud teadvuse seisundit vaja on.
inimene saaks vaadata sügavamale enda sisse ja panna analüüsimine kõrvale, lubada endal näha, mis seal sees on, ilma kontrollita, ilma kriitikameeleta, ilma mõistuse ratsionaalse vaoshoidmiseta. Et me saaks ligi sellele seal hinges, mis seal alateadvuses on, meile emotsioonidele ja nagu ennem juba oli jutuks ka, et tunda seda, mis keha tunneb, millised astingud on kehas ja millised blokeeringud, mälestused, emotsioonid on sinna kinni jäänud. vaata, minu meelest on see seda ka, näete? ja see ongi, vaata, kui sa rääkisid sellest kontrollist, et vaata, kui sul on kogu aeg õpetatud, kuidasmoodi peab reaalsus olema, millisena kõik peab välja nägema ja kuidas sa pead nägema asju, aga rännakus me ju ei piirdu ainult selle elukogemustega ja üks küsimus ongi näiteks see ju, et kuidas on võimalik, kas ma tõesti mäletan, no kuidas, mu aju ei mäleta, mul pilte ei ole ja nüüd rännaku ajal, kuda ma mäletan, et see on ka üks võimalus tegelikult sellele infole ligi pääsedagi. Et muidu sa kontrollid, paned kõik täpselt paika ja see ei oleks teostatav, aga on võimalik ju ka, hingel on ju pikem tee kui ainult siin üks kord olla siin maa peal ja rännak annab võimaluse rohkemaks, ütleme siis nii. Sind kuulates, Lagle, mul tuli nagu kaks mõtet. Üks on see, et vaata, hingel on oma uksed, mis kaudu nagu siseneda, on ju. Ja kui võib-olla just täpselt hinge uksed või ka aknad, on ju, et kui võib-olla tänapäeva vaata selline nõudlik maailm mõnikord õpetab meid sulgema neid uksi või mitte lubama endalt sealt siseneda. Et mul tuli meelde see selline nagu termin nagu tubli tüdruku sündroom või selline, et oma grupiga me naljatlesime seal holistilises treeningus, et tuppa astusid tublid tüdrukud, kes siis õppisid olema mitte tublid enam. Ehk seesama, kui me õpime nagu kontrollima oma mõtteid, tundeid, reageeringuid, käitumist, et siis me tegelikult lämmatame oma hinge, seda loomulikku nagu liikumist ja olemist ja nagu seda olemise võlu ja ilu. Et siis jah, nii-öelda nende tubli tüdruku ja muude maskide nagu uuesti maha võtmine, et saada aru, mis seal hinges tegelikult toimub, on ju. jah, Liis. jah, et eks meil naistel ole see selline püüdlikkus kuidagi väga sisse juurdunud. Et me oleme ju näinud seda oma emade ja vanaemade pealt ja ajalooliselt ka on olnud Eestis naistel nagu vajadus olla väga tubli ja püüda ja pingutada rohkem, kui meil võib-olla tänapäeval vaja olekski, et justkui see andmise vajadus on naistel väga suur ja me kurname ennast sellega ära. Et regressiooniteraapias on kindlasti üks võimalus nagu näha sügavamale neist ühiskonna ja perekonna ja kooli ja elu poolt sisse õpitud, sisse programmeeritud nagu jah, nendest programmidest, mis me oleme endale peale lasknud salvestada. No need normid ja reeglid. Võimalus minna nagu enda tõelise olemuse, iseendaga kontakti saada. Me eelmises saates sind ei olnud ja siis me just arutasime seda, et hästi palju regressiooniteraapiast, kui räägitakse just töös alateadvusega. Ja rohkem on võib-olla levinud, et oma lapsepõlve ja selliste asjade läbitöötamine. Aga et ma just tõin nagu välja, et mind selline
minu jaoks jääb see nagu poolikuks definitsiooniks, et asjal on olemas ka teine pool ja see on see transpersonaalne psühhoteraapia pool, et see kollektiivne mälu ja kõik, mis see suurem, laiem pilt, et see kui me just, et miks me rääkisime sellest muutunud teadvuse seisundist, et see on see, mis annab võimaluse just sellele ligipääsu. Me ei saa teinekord, me ei mõista, miks me teeme midagi, miks me tunneme, miks me käitume, noh, me eelmises saates ka esitasin küsimuse, et kas on su elus olnud olukorda, situatsiooni, hirmu, kus sa ei saa aru, miks sa niimoodi reageerid. Olukord ei tingi seda üldse. Jaa, Liit, sa oled meil õppinud, on ju, ka seda sügavamalt seda eelmiste elude regressiooniteraapia versiooni, et kuidas sina kõikidele nendele asjadele nüüd vaatad? ja tuleb välja jah, et ma olen vist Eestis nagu kõige mitmekülgsemalt siis nagu ettevalmistuse saanud regressiooniterapeut, et ma olen õppinud Eestis ja ma olen õppinud Hollandis. Ja just see Hollandi koolkond ja võib-olla maailmas üldse on regressiooniteraapia teataksegi kui nii-öelda eelmiste elude teraapiat. Aga siin Eestis me vaatame seda, et praeguseski elus on väga palju teha ja väga palju tervendada, et milleks me sinna eelmiste elude kallale läheme. Ja ega ei olegi vaja minna. Väga sageli piisab sellest, kui me tegeleme nende traumadega, nende järelnähtudega või nende mõjudega, mis on meie lapsepõlvel või noorusel või hiljem elus juhtunud sündmustel. Enamasti küll on see lapsepõlv, kus meil need peamised programmid peale kirjutatakse ja kus traumad juhtuvad, mis meid hiljemgi mõjutavad ja kus me õpime oma eluks peamised vajalikud hakkama saamiseks vajalikud teadmised saame. Ja need oma alateadvusesse salvestame. Aga on ka juhtumeid, kus teed ühe seansi, teed teise seansi ja saad aru, et kliendi mure ei lahene sellega ära. Ja kus sa näed, et jäljed viivad ilmselt kuskile kaugemale. Tuleb meelde üks klient, kellel oli surmahirm, mis viis lapsepõlve. Aga no kuidas saab olla väiksel lapsel tekkida hirm, kui ta ei ole seda varem kogenud? Nii et selliseid olukordi tuleb ette, kus terapeut oma kogemuse põhjal ja oma teadmiste põhjal näeb, et selle praeguse eluseansid ei aita viia sinna algpõhjuse juurde. Et sel juhul kliendiga kokku leppides muidugi, et kas see tema jaoks on okei, kui me vaatame veel kaugemale. Et me ei tee mitte midagi vastupidiselt kliendi vaadetele, seisukohtadele või kuidagi vastu tahtmist, et kõik käib alati, et juhtimine on kliendi käes. Klient on kuningas ja kui ta on selleks valmis, siis me alles saame edasi minna. Aga võib-olla ma annan jutujärje edasi teile, kuidas teie seda näete, et kui oluline, kui vajalik on eelmiste elude külastamine, kui see meil juba täna jutuks tuli. See võiks olla täitsa omaette teema, minu meelest on see hästi põnev, et täpselt samuti ma arvan, et ma olen hästi tänulik just selle Ördi kogemusele. Need, issand, ma ei tea, ma olen vist nüüd 2000. Rahvusvaheline terapeutide selts. Aitäh, et nii kaua, kui ma olen nüüd sellel maastikul olnud, ma olen seal nendes töötubades ja konverentsidel kogu aeg olnud.
ja mida rohkem ma seal olen olnud ja kui ma ennem tõin juba sisse, et mind ikka huvitab selle asja see transpersonaalne psühhoteraapia pool, siis paraku see kuulub ikkagi sellesse maailma, et minu jaoks on oluline see laiem pilt, et loomulikult ma aktsepteerin ja hästi sagedasti tulebki töötada selle elu nende teemadega, aga ma aktsepteerin ja minu maailmapildis on täielikult koht olemas ka eelmiste elude rännakutel, et see käib sellega kaasa. Ma ei tea, ma Evel. võib-olla toon selle, jah. ma toon võib-olla Evelin, sellesama lingi, vaata, mis sa, Lagle, seekord tegid mingi hetk ja eelmine kord ka, et see, noh, tegelikult kui vaadata mingil teadvuse tasandil, nagu kõrgemal tasandil, noh, kus kõik on nagu, kõik toimub, et siis kõik toimub tegelikult samaaegselt, et ei ole seda olevikku, minevikku, tulevikku, vaid kõik ongi meie sees ja kogu aeg liikumises ja toimumises ja noh, eks need eelmised elud on ka ju, nad kajavad meie sellesse ellu sisse nii-öeldes. Eks nende kõikide taga on mingid hoiakud, uskumused, mingid käitumisharjumused või noh, et mis sealt tegelikult taga on, see mingi muster, kuidas me oleme harjunud mõtlema või käituma või järeldama mingeid asju. Et ma hüppega viin selle teema natuke sinna teise kohta, et mitu korda on läbi käinud siit jutust sõna nagu programmeerimine ja programmid, et mida me nende all mõtleme, et kui me korraks peatuksime selle ja igaüks nagu mõtestaks lahti, et kuidas tema sellest aru saab või mis sõnu kasutaks, et noh, kui ma korraks teen selle, et eks seal on ju, mõtleme selle all nagu ongi mingeid uskumusi, mingeid käitumisnorme, mingeid käitumisreegleid, võib-olla selliseid ühiskondlikke arusaami, et mis on lubatud, mis mitte, kuidas peaks käituma, kuidas peaks toimima, kuidas peaks reageerima, ma ei tea, millised tunded on lubatud, mis olukordades või mis mitte, siis me nagu noh, võtame need käitumisjuhised või enda omaks või noh, kas heal meelel või võib-olla ka natuke tahtmist, aga noh, kuidagi nii on ja selleks, et ellu jääda ja kohaneda, me võtame need üle, need käitumisjuhised, sest noh, me näeme, et need aitavad nagu ellu jääda või olla edukad või kuidas teie noh, mõistate seda maailma? Ja, et seal võib olla ju ka näiteks perekonna põlvest põlve edasi antavaid pereväärtusi, uskumusi, nagu sa nimetasid, väga palju perekonnas antakse suust suhu, keegi ei teagi, kes kunagi, kes selle põhimõtte nagu perre sisse tõi ja neid lihtsalt antakse edasi ilma palju juurdlemata ja mõtlemata. Aga samamoodi võib ju inimene olla ka salvestanud lapsena, väga palju me lapsena vaatasime meie televiisorit, kas või multifilmidest. Tänapäeval inimesed koguvad meediast, sotsiaalmeediast väga palju seisukohti, tõekspidamisi ja just selliseid asju, mida mina nimetasin siis programmideks. Et see võib tulla igalt poolt meid ümbritsevast maailmast teiste inimeste kaudu, elukogemuse kaudu. Ja lapsena võivad need programmid vahel olla ka natuke viidakad ja kui nad on meisse salvestunud, sest me lapsena ei näe, meil pole elukogemust, me ei mõista elu nii sügavalt. Need uskumused ja tõekspidamised, arusaamised võivad olla lihtsakoelised. Aga nad salvestuvad sügavale ja võib juhtuda, et me hiljem neid enam ei revideeri ega ei mõtesta ümber. Ja pööning läheb sassi. Ja mitte päris sassi, aga võib olla, et meil on mingid lihtsustatud arusaamised elust. No minu lihtsustatud arusaamine, kui mul nüüd kohe meelde tuleb, oli umbes see, et naine peab tugev olema. Kui ma oma ema vaatasin, et ta on liiga nõrk ja nutab. Mina küll suurena nii ei tee. Aga mis see teeb minust? Teeb ju sükese tugeva naise, kellel justkui pole tundeid.
ja sellise naise kõrval ei ole võib-olla mehel lihtne elada, sest ma muutun mehelikuks. Aga see oli minu isiklik programm kaua aega. Ma pean tugev olema. Ma pean olema oma mehele võrdväärne tugev partner. Mina olen kasutanud ja mõelnud, et kui laps sünnib juba siia maailma, siis läheb tolmuimejal tepsel seina ja tolmuimeja töötab. Ja sealt tuleb ikka igasugust tarkust sisse. aga ja Et sa mõtled, et laps on nagu tolmuimeja, imab sisse kõik, mida ta enda ümber näeb. Täpselt ja ilma igasuguste filtriteta. Ilma filtriteta. Aga mis te arvate, kui me paneme praegu täna punkti ja me räägime nendest asjadest järgmine kord edasi? Kas me midagi tahame rõhutada ja kokku võtta ka? Eveliina? Ma arvan, et me oleme puudutanud päris palju teemasid, mida me saame laiendada edaspidi. Et ärme lähe täna kaugemale. Täiesti jagan su arvamust. Super. Kuulge, aga me soovime sulle sinna Maltale ilusat ilma ja kohtume järgmises saates. Tšau, tšau! Näeme jälle! Kõik head!